geçtik. Artık kazandım mı kazanamadım mı çok emin değildim. Foto finish'e bakıldı ve kazandığımızı gördük. Bu benim yıllardır merak ettiğim. Kalktıktan sonra çok hızlı. Ama biz de tam orta yolu bulduk ve çok iyi bir yarış çıkarttık. Jake Dennis and I'm from the United Kingdom. So the car I'll be racing is the Aston Martin Red Bull Racing RB8. So the ultimate race is a race between different vehicles, different planes, motorbikes, Formula One cars. So it's going to be really interesting to see who can come out on top. Daha önce yaşamadığım bir tecrübe. Yanımızda uçaklar olacak, farklı otomobiller olacak, motosiklet olacak. Oldukça eğlenceli olacağını düşünüyorum. Tabii ki en nihayetinde bir yarış ve elimizden geleni yapacağız. Yüzbaşı Erhan Güner, Sol Türk gösteri pilotu. Konya doğumluyum. 5 yıldır F-16 Sol Türk gösteri ekibinde gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım. Yüzbaşı Serdar Doğan, ben de aynı şekilde Konyalıyım. 3 yıldır Sol Türk gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım. Ultimate Race bizim açımızdan katıldığımız en görkemli organizasyonlardan bir tanesi. Karada bu kadar farklı platformun birbiriyle yarışıyor olması çok gurur verici ve heyecan verici bir olay. Burada farklı platformların, motosiklet olsun, farklı uçan platform olsun, araç olsun, bunların birbirleriyle nasıl mücadele ettiğini kısıtlı bir alanda gözler önüne sergilemiş olacağız.